piace u rossu, quellu di Ternera. Sai, un bellu spurtivu chì scrive. Aiò. Ok, quì, mettemu. È hà dettu chì pà fassi ricunnosce purtarà a sciarpa di Caselette. Ah, ti capite! Ci sò dui omi chì portanu una sciarpa di Caselette. Cusì avarè a scelta, mi diria eiu. Oh, ci vole à andà quì, andà là, eh? Ma casumai i bisogni sò quì, aiò, aiò, aiò. Vai, vai, aiò. Allora! Mi ricunnosci? Sò a to cuntessa Bella. Ma quale hè sta tonda dinò? Scusami, sè tù sì una cuntessa, allora eiu tondu sò u rè di Napuli. Rè di chì? U rè di Napuli! U rè di Napuli. Ma quindi tù ùn sai micca mè, eh? È chì u rè di Napuli, chì mi sò sbagliata, micca Blasciu. Cuntessa, cuntessa bella, sò eiu, Blasciu! Vogliu dì, ma quantu un fioccu chì ùn t'aghju dettu, è po chì bellu culore, oh! Vogliu dì, vogliu dì, tamantu vechju. Oh, cuntessa, cumu sò felice di vedeti! Venite, venite, cuntessa! Oh, chì signore chì m'hà fattu di novu quì. Ah, Pasquale, hà fattu un caffè. Ma fallu strettu, eh. Oh, un caffè à mè, ma sai, à mè, fallu leghju, chì t'hà tosta di cola! Ah, subitu, subitu, eh. È tù, sò un moritu. Allora, ma mi pare chì ci vole una goccia d'acqua à tutti è dui, sì. Oh, mi sò cuntenta. Sì diventata ciacca cum'è a panina! Oh! È allora, senti, vogliu Blasciu Rossu. Eiu sò quì, Blasciu Rossu. Ma cosa? Ùn ti micca mè, fà favore. Aiò! Aiò! Aiò, chì una magagna! Nò. Iè, una magagna! Nò! Ma chì bella! Oh! Ùn erate micca voi chì scriviate in internet chì voi erate un bellu ghjuvanu! Dunque, i capelli biondi cum'è u sole! L'ochji verdi cum'è u mare! È a voce dolce cum'è u mele! Ma quand'eru ghjovanu, eru cusì, eh? Ah! Ghjovanu, pò esse, eh? Ma mi si pare chì avà chì l'affari si sò ingrisgiati, eh? È po l'ochji sò cum'è a buca morta. Unu pichja in piaghja è l'altru in muntagna. È chì voce, ella! Ella mi si pare brusgiata di a sigaretta! Oh, scusate, cuntessa, ma avà mi fate falà i brachini, oh! Oh, allora, qualcosa, ùn erate micca voi, eh? Chì mi scrivia à mè, annantu à internet, chì erate una donna alta 2 metri è 75, cù i capelli rossi, piglia à tè, avà! Ma i capelli, chì n'hai andati, ci sò. Ah. Mi sò fattu una tinta, sò una... Ah, vi site fattu una tinta. È po i ghjambi, vi site accurtati a settimana scorsa. Ah, tinta di mè! Tinta di mè! Chì saraghju andata à fà in st'eternità? À scuntrà un Blasciu cum'è ellu, una cuntessa cum'è mè. Una cuntessa, capumatta, cuntessa di Sciacquaghjoi! O Didia! Và, fatti lì! Filippu, mi trovu cum'è... Ma mi hà aiutatu! Pà mè, pà mè sè fimena, ah, pà mè mi cunvene, è po pigliu ciò chì ci hè, oh, questu pare. Allora, chì t'aghju da dì? Ah. Assai, assai. Ah, vi dicu, po, ùn lasciu. Ah, s'assumiglia piuttostu à un vechju groncu famigliu. Chì senti nienti. O cuntessa, basta quì, Blanchini, parchì, sapete? Oè, ancu una lizziò, eh. Parchì, ma guarda quì, oh, per favore. Sì, vedi quì, parchì pà contu meiu, o cuntessa, ùn senti ancu voi di sti fiori, chì senti una frischezza di l'alba puru appena nata? È allora megliu pà voi di rifletti, parchì a ghjuventù ùn s'innamora di a vichjaia, eh! Via, eh! Chì più vechju chè mè, mì! Ah, sì, ma pà voi, eh! A cunfessu, cuntessa, a cunfessu, più vechju chè voi. Ci sò micca i soldi oghje, ùn ci ne trova più. È po sapete, eiu truvassi una donna di trinca à me età. Hè divintatu un veru catenacciu! È pà ciò chì mi sò missu à stu spessu di internet quì. Un catenacciu. Un catenacciu. È allora zitta, chì mi sò truvata una bella broccia. Allora, cuntessa, postu chì avà ognunu di noi s'hè abbastanza cunfissatu. Pruvemu di cunnoscesi di più, eh? Chissà, forse chì strada facendu, truvaremu ancu l'amore. Una! Oh! Oh! Oh, Biasgiu Rossu! Oh, vogliu bè eiu à pruvà à cunnosce. Ma da quì à metà pelle. Ma da quì à parlà d'amore, ùn si dice micca chì l'amore t'inganna, t'acceca, ti trafuga. Stop! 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 Ma si dice di nò. Quandu invece, cuntessa, farà pianu pianu. Pigliarà tantu chì ùn ci vole. Sarete pà mè. Oh! Sapete, eiu sarà un spusellu. Tenite, tenite. Avete chì sarà u vostru spusellu. Ah, quì t'aghju da fà i gambi, eh. Ah, oh, quì t'aghju da fà i gambi, eh. Ah, allez, allez. Ah. Eccu, t'intracciu, mi dice. Piuttostu di stà solu cum'è un vechju cane, eh. Ùn hè micca troppu male, eh. Però mi pare ancu bravacciu. Ah, oh! È po cum'è a dicia a zitella di mamma! A mona cretina, ùn guarda, ùn si mette. Date ragiò à vostra mamma, una santalona, si dice di nò chì quandu ci hè un grande amore, eh bè, i difetti parenu qualità! Ah, cuntessa! Mi vogliu bè fidà à voi eiu, eh? Mamma. Ma mi la tena stasera, eh? Quantunque, eh? Farà pianu pianu. Fate pianu. Vi prumettu, cuntessa. Sì. Ma, pà cumincià, vulete ch'andessimu à fassi una spassighjata sottu à a marina di Gisgi? Cosa? Cosa sottu à a marina di Gisgi? O Pasqualò, ùn ti fidà micca di mè, eh? Chì tù sè sola, eh? Micca stà sola. Sottu à a marina di Gisgi? Annantu à a piaghja à st'ora quì? Scansati di tuttu! Mì, hè u malignu, mì, u vechju! È parchì micca daretu Cartena? Ah, cuntessa, eiu chì pinsava chì fussi un affare rumanticu! A marina di Gisgi, ma s'è vo vulete, ci pudemu fà un 5 à 7 nant'à u vostru Napulinu. Vogliu per tutti è dui! Allora, ci vede. Sì, ellu ùn hà mai fattu 5 à 7, eh? Nò. Oh. Hè secca. Vai à mette in internet, ùn ci n'hè tippu stasera quì, nò? Mì, ci n'hè unu quì, mì, questu quì fà 7 anni. Nò, ma micca solu, cuntessa. Ah, micca solu. Andemu à fassi una spassighjata à 5 à 7, nant'à u Napulinu. Aiò, aiò! Micaeli. Ma mi pare chì a buttiglia hè rotta! Hè vera, eh? Chì vulete?